Ben kameraman Onur Tozkoparan. Yanımda Enes arkadaşım. Mağdur durumdaki olan arkadaşımız. Neden mağdursun? Çok anlıyor. Çok dağları taşları deliyor. Anadolu'nun bağrından gelen ayı yavrusu. Evet. Şu anda sizlere. Şu an bizi izliyoruz. Sesini kanalda açmama rağmen. İzlediğimde bir şey anlayamıyorum. Şu ses, arka plandaki sesleri illaki duyuyorsunuzdur. Şu anda bunun gerçek yüzünü görmeniz lazım. Evet. Başlayalım mı? Başlayalım operasyon. Hadi gel. Kısaca evi tanıtıyoruz. Öğrenci ev işte her neyse. Bu mağdurluğa fazla dayanamayan arkadaşımız. Şu an baygın durumda. Ev verdik. Anca bayılttık. Anestezi verdik. 2 saat kafası yerine gelmez ama. Evet. İşte hayvan arkadaşımız. Şu anda sesi kesildi. Kopmaya başlayacak. Evet geliyor. Evet. Oh yeah. Evet. Neden şikayetçisin? Şu an maruz durumda. Görmüyorsunuz bile ama şimdi operasyon başlayacak. Evet. Son 3 saniye. Geliyor papa. Yüklüyor. Hayat peki. Var ayı var. Tipe bak tipe. Kaldı. Geliyor papa. Baş alıyor Mahmut ne yap? Yüklüyor. Yüklüyor. Loading. 70 75 80 82 85 90 95 96 97 98 100 Ben çöktüm. Yeter lan, yeter lan. Uyuyamıyorum. Motor arıza verdi. İnsan mısın lan sen? Kanka motor arızalandı.